waterproof case. Allez, bouge. Maintenant que vous avez découvert mon tuto maquillage très simple avec du fond de teint, du mascara et du blush, je vous montre également mon deuxième quiz pour découvrir votre type de peau. Je trouve magnifique également. Ce site, il est incroyable pour créer vos propres quiz. Donc n'hésitez pas à me demander le lien. Vous avez plusieurs questions et ensuite vous allez comprendre votre type de peau et vous allez avoir également des conseils. Le but étant d'utiliser les produits que je recommande ici, pharmacie.